tadi. Nah, dia aku tahu dokter ini. Dah naik pocok, naik pocok pasang kabel. Nah, jiku ini dak dibedat ini. Lah, mau dengan kabel ke sini. Sontek, lepas sontek tu nah baru agak luas. Ya, Pak Samsul sudah, sudah. Nah, sudah itulah aku berhenti, Pak. Iya. Dua kali aku. Merokok itu lah aku juga, Pak. Merokok kena flek. Gajah Mada di depan Kalperi tu. Melok Pak Pendi tu, yang sekayu tu. Habis gaji empat bungkus, lima bungkus, Djarum Super. Sehari? Iyo, masih bujang, masuk rumah sakit, flek jantung. Jadilah. Berlebihan. Nah, sudah itulah. Aku kalau kondangan cenciau Cino, dak jauh lagi ayo kau di anu. Jadilah, Pak. Kau menjuk, Pak, menjuk anak kau. Dikit anu, aku kadang masih jugo kadang dikit. Merokok tu. Eh, dak, bir tadi. Bir. Sat lagi ya, di rumah, oh, sakit nian ya. Oh, dak tebang. Aku sangka galak nasihat, itu sakit temen kecebur gitu. Masih, nah, akhir-akhirnya keta-keta bening itu. Iya. Dak tertolong lagi. Bujang. Iya. Laju. Masih bujang ni. Keta bening, sama. Tapi untunglah kito ni yang ngeliting-ngeliting di bawah, aku bae kadang ketemu itu. Kawan-kawan nyopir tu, ya Allah. Lah, tuo nian kadang-kadang anu. Alhamdulillah, kito ni cepet sadar tadi masa itu. Tapi masih bae dio kok. Dikit-dikit. Minum. Belum hilang. Kapan dak minum, iya lesu. Iya. Iya. Tapi dio wong tu dak becampur-campur, itu-itulah bae. Budak sekarang ni aneh. Ya, ini apo? Yakult dicampur Sasa. Iya. Cak Nandir, tapi dio cerito lagi. Itu ya. Cekelan-cekelan yang dia, udah mana? Belah situ, belah situ, tahu, belah sana. Anu, pasal dengan Nandir. Yang dia agak-agak sakit itu. Ah. Sempat ke bawah juga dengan itu kan, kalau kadang kalau nggak cap kunci. Iya. Nitip lah. Masih. Pak Samsul, uji dokter, anu, dokter itu. Tiap-tiap yang dilarang pemerintah, merusak diri, merusak wong lain. Kalu nak ngobati, ado aturannyo. Iyo. Ah, seloki, jangan sebotol. Iyo, sebenarnyo. Nah, cuman kito sebotol. Lebih sama tak makan. Iyo. Harus sepiring, ini 10 piring masuk. Juga kemengkaraan, baca tegak lagi. Jadi ado takaran galo. Iyo. Nah, kalau sakit tu kuat ini. Oi, ampun nian sakit. Sakit nian, kuat nian. Ado sepertigo galo dio tu. Jadi sakit, makan minum. Pagi, Asoka tu lah, segi empat botol itu. Oi, cak dak kemati lagi. Tiap hari tu. Iyo. Masya Allah. Nemen nyebur sakit tu. Pindaman aku tu. Samo Kak Samsul kecebur itu. Kecebur, eh. Cebur kan? Iyo. Kolam. Kadang ado banyu becek ni. Iyo, dio dak berani dengan aku. Berani dio. Yang waktu terakhir-terakhir ni, anu, sama mana aku ni, sudah ke masjid dah lah. Oh, iyo. Kalau kata bening kan, ini kan. Masjid be, ya, untuk, ya, tobat lah, ya, tobat itu ya. Ke masjid lah, teman ke masjid waktu itu. Iyo. Jumat be, lom Jumat dio lah do datang dari masjid. Iyo. Juga ado nunggu, maksudnyo kan, jadi ya, bagus jugo dio tu meninggal, mau ngomong tu. Mungkin di hari-hari akhir dio tu mungkin lah anu. Iyo. Dak cak. Oh, yang keno getah bening tadi. Iyo. Meninggal. Ya, meninggal lah. Untung disuruh ke masjid, suruh tobat dulu. Ya. Masjid bilang minta ampunan, bener itu. Iyo. Beribadah, beribadah. Iyo, kata lagi obatnyo mano? Iyo, aku melak bungkus waktu itu. Nah, dipikir bungkus terakhir ini. Aku minta maaf, dia pikir, nemen nyebur ke kau. Iyo, bungkus aja. Bagus dia meninggal kemarin. Ya, sempat ini dulu dia tuh, disuruh tobat. Iyo, dia tu kan. Ponakan berarti. Komar, Rohana, Pajar di jalur. Anu, Suri, Nuril itu. Kalu si anu tu, Suri, Nuril tu lakinyo dak main layangan tu, Aldi. Jawa Barat dek wong tuo tu. Tapi kalau kerompok ini, kalau ada belakang multi ya. Iya. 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 Lurus bae ketemu Rompok. Kata Rompok Raya apa Rompok berapa? Rompok Mekar. Oh, Rompok Mekar. Mekar. Rompok Mekar. Rompok Raya bisa juga sih, tapi agak bila Banyak belokan. Banyak belokan. Iya, Opik yang jadi kolam tu. Iya. Opik. Nah, ibu repot-repot. Opik anak anu. Iya, iya. Makasih, Ibu. Dulu pernah nunggu di sini juga dia dulu. Anak Mang Baik di situ tinggal. Nah, anak Mang Baik ada Rompok Raya. Almarhum Mang Baik ini. Ini Saherul. Saheril, Heril apa? Jalan itu kan muter kayaknya tembus ke Ya. Sekojo. Iya, bisa. Sekojo, Batu Merah bisa. Hebat sekarang udah tembusan. Kalau dulu dak pacak. Dulu masih hutan, masih lebak-lebak. Pasang surut gitu ya. Ya. Kayaknya sungai. Lagi pasang. Lagi pasang besak ini. Ini yang lah pasang kayak ini dulu, masya Allah, ayam ini, wah. Anak ayam habis. Dak masuk rumah tapi. Belum masuk, tahun kemarin masuk. Yo, kami masuk juga ada borang. Dan kami dak netes kalau dingin. Masuk. Yo. Masuk dari Selokramik. Masuk kaki dah nah. Iya. 5 senti lah, 5 senti. Masuk. Nah, ini belum, ini di luarnya baru sampai teras. Iya. Ini kan banyak saraf-saraf motorik di tangan kita nih. Iya, pecah dulu. Apalagi dia bawa tongkat terus pegel. Ini kan, iya, tongkat, pegangan, ya. Manin tongkat. Aku ni kasihan nengok dia nyampak di tangan. Jangan, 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 jangan. Iya, emang. Itu yang keras itu. Pun. Nah, lah kaku. Kaku lah, sudah kaku. Nah, itu kan kerasnya. Kiri. Anu. Sakit. Iya. Korban nahan sakit. Stroke ini kan, tahu sekali kanan. Akhirnya lu cepat sembuh, mana dengan herbal itu lah. Iya. Terus. Saraf terjepit. Gigi mebe lagi nyebar, lamo kaku. Bahaya tu, saraf gitu tu. Bahaya, kan? Main-main. Makanya kalau ujung nilainya tukang urut tu rendah kan. Dia kan tabu. Tabu katanya tu. Tukang urut tu. Dokter tu lah, kuat. Padahal tukang dulu-dulu belum ado dokter, belum ado rumah sakit, tukang urut tu lah. Ado tukang urut. Iyo, dukun beranak. Mano ado? Mak sakit lah, tapi kok mano dukun beranak tu? Duduk. Duduk. 7 tahun ni. Lapan. Hah? 8 tahun ni? 8 tahunan? 8 tahun. 8 tahunan sudah. Kena saraf terjepit. Kaku. Iyo, di sanonyo 5 tahun. Lamo di Batam. Cuma kata yang ngurus, akhirnya dibawa. Iya, dipisah langsung sama bini. Rumah ni satu bubungan lah. Dipisahnyo. Ujinyo tu, ujinyo ringan. Ah, ibu ni adek. Adek ni. Adek kandung. Oh, dari bapak ni. Ayu kan sekarang di Kendari, Ayu tu laki kan ustaz laki. Ya, kita kan Kasihan lah, cak itu bentuknya. Dulu kan